Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Акушерство ӕмӕ гинекологийы фадыджы мӕскуыйаг специалистты хайадистӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд конференци. Радон хӕрзаудӕн лӕвар ӕрвыст ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы ирон хайадисджытӕн. Дыууынӕм октябры нысангонд цӕуы хӕринаггӕнӕджы бонӕй. Бӕрӕгбон банысан кодтой Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министр Джиоты Хсар фембӕлд нӕ республикӕйы Никарагуайы ӕххӕстбарджын минӕвар Альба Асусена Торрес Мехияимӕ, хъусын кӕны куыстуаты пресс-службӕ. Дзырд цыд дыууӕварсон хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл къорд фарстыл. Цхинвалы уагъд ӕрцыд акушерство ӕмӕ гинекологийы фадыджы мӕскуыйаг специалистты хайадистӕй конференци. Хуссар Ирыстоны коллегӕтимӕ ӕрдзырдтой бирӕ фарстатыл. Конференцийы рӕстӕджы дзырд цыд иууыл актуалондӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстонмӕ Мӕскуыйӕ ӕрхуыдтой бӕрзонд квалификацигонд дохтыртӕ. Уыдон бакуыстой фидӕны ныййарджытӕн се нӕниздзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагыл. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ ауагътой конференци. Бӕстонӕй ӕрдзырдтой бирӕ ахсджиаг фарстытыл, уыдон нымӕцы нырыккон уавӕрты ӕнӕниз фӕлтӕр схъомыл кӕныныл. Дело в том, что в нашей стране, ну, мы говорим сейчас о Российской Федерации, имеются очень серьезные наработки по проведению детоксикации для лечения различных форм заболеваний. Ну, в частности, вот, допустим, мы занимаемся такой препарат, есть энтеросгель. И эти возможности, конечно, необходимо использовать в здравоохранении и в здравоохранении республики. Их надо объяснять, и мы благодарны персонально Томасу Джамаловичу за его любезное приглашение, за организацию и рады первый раз посетить благословенную землю Южной Осетии. Конференцийы рӕстӕджы ма дзырд цыд фидӕны ныййарджыты ӕнӕниздзинадӕн арӕхдӕр цы проблемӕтӕ вӕййы, уыдоныл. Дохтыртӕ радзырдтой нырыккон уӕлӕмхас медицинон методтыл. Уыдон развӕлгъау бӕстон информаци ратдзысты мад ӕмӕ сывӕллоны организмы тыххӕй. Сегодня шла речь о тяжелых осложнениях рвоты беременных. Мало кто это знает, что тяжелые осложнения могут включать в себя и потерю плода, и различные неврологические осложнения со стороны матери. Вот мы сегодня говорили о диагностике и лечении этих осложнений. Я думаю, что такой учебно-дидактический материал, он был полезен практикующим врачам. Ацы темӕйы фӕдыл конференцийы ӕрдзырдтой алыварсонӕй дӕр. Афтӕ ма нӕ дохтыртӕн фадат уыд сӕ цымыдисгӕнӕг фарстатӕ раттынӕн дӕр. Конечно, мы очень обрадовались, и, естественно, для нас это большая честь. Вот приехали профессора, акушеры-гинекологи, УЗИсты, педиатры, неонатологи, реаниматологи. Естественно, мы постарались, чтобы вся медицинская общественность, не только акушеры-гинекологи, но и педиатры, терапевты, которые сейчас тоже находятся в зале, все пришли и послушали эти лекции. Конечно, это нам в помощь, это что-то новое. Конференцимӕ хуынд ӕрцыдысты терапевттӕ, сывӕллӕтты дохтыртӕ, гинекологтӕ, ультразвукон диагностикӕйы фадыджы специалисттӕ. Медицинон конференци уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Чыккайты Томасы хъӕппӕрисӕй. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстоны хайадисджытӕн баконд ӕрцӕуы хӕрзаудӕн ӕххуыс. Радон хӕрзаудӕн уӕз та сын ӕрвыст ӕрцӕудзӕн ноябры мӕйы. Радон гуманитарон ӕххуыс не мбӕстӕгтӕй Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Уым чи хӕцы, уыцы хӕстонтӕ кӕд ӕрвылбон дӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уӕддӕр рохгонд не сты. Ӕххуыс сын кӕнынц куыд Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, афтӕ парламенты депутаттӕ. Ӕмбырд кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын парламенты депутаттӕн, кӕцы депутаттӕ алы мӕй дӕр сӕ мыздӕй рахицӕн кӕнынц хцайы фӕрӕзтӕ. Мӕнӕн бангӕй ссот, ссот уый тыххӕй бакодтам мӕ абон Ирыстоны хъайтартӕй СВО чи ис, уыдонӕн, цӕмӕй гуманитарон ӕххуыс бакӕнӕм. Ӕххуыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хцайы фӕрӕзтӕ куыд ӕртымбыл вӕрбады, нӕ къух нӕ куыд Амонын байдайа уыцы хцайы фӕрӕзтӕй, сӕ фӕдзурын байдам сӕхӕдӕг дӕр, радзурын байдайынц мӕ сын, кӕйонг нӕ бон ахӕссын у, ай сын балхӕнын байдайӕм. Депутат Гуезерты Арсен куыд банысан кодта, афтӕмӕй ма сын скъолаты дӕр тымбыл кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдон дӕр арвитдзысты ирон хӕстонтӕн. Парламенты депутатты ӕрдыгӕй ма нӕм ноджы фӕкӕсын байдайы нӕ республикӕйы цӕрджытӕй. Афтӕ йӕ базыдтой уыдон дӕр, мӕ нын ссот кӕй сбангы, мӕ сӕхӕдӕг дӕр бахӕссын байдайынц ссотмӕ хцайы фӕрӕзтӕ. Уыдон сты Знауыры районы дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Гатыгкотӕй Роберт Романы фырт, уый хцай фӕрӕз преми дӕр рамбылдта. Мӕ цы хцай фӕрӕзтӕ рамбылдта, уыдон комкоммӕ систа мӕ сӕ счетмӕ бахаста. 50 тысячи уыдысты. Афтӕ нын уидтӕ Джиоты Давид йӕхи фӕрӕзтӕй, йӕхи сӕрмагондӕй систа, стыр ӕххуыс нын бакодта уый дӕр, счетмӕ ӕрбарвыста хца, хцай фӕрӕзтӕ. Уыдон дӕр стыр ӕххуыс сты, 100 нын ӕрбарвыста. Афтӕ нӕм Альбион ӕртымбыл кодтой уыдон дӕр, ӕрбарвыстой уыдон дӕр 50 тысячи, счетмӕ сӕ барвыстам, уыдон дӕр счетыл сты. Афтӕ ма нын ӕндӕртӕ дӕр фӕкастысты, уыдон ма счетыл не сӕвӕрдтой, фӕлӕ ма нын политический партиятӕй дӕр фӕкаст Народный партия уымӕй размӕ дӕр ныффӕкаст, ӕндӕр ныффӕкаст, фӕдзырдта, кӕд ма цӕуат, уӕд махӕн дӕр нӕ бон у мӕ баххуыс кӕнӕм. Мӕ уыдон дӕр счетыл сӕвӕрдтой хца. Хӕстон операцийы хайадисджытӕ телефонӕй иудадзыгдӕр баст сты депутаттимӕ ӕмӕ сын зӕгъынц, фыццаг рады сӕ цы хъӕуы, уыдӕттӕ. Продукттӕй дарддӕр ма сын ӕрвитынц хостӕ дӕр. Уый ӕддейӕ ӕрбахатыдысты СВ-йы лӕппутӕ сӕхӕдӕг, кӕцы лӕппутӕ абон уым сты Красный зонӕйы ма сӕ первый ӕххуыс хъуыди, первый медикаменттӕ кӕд уыдысты, уыдон радтам сын хцай фӕрӕзтӕ, уыцы хцай фӕрӕзтӕй ныззаказ кодтой ӕвз медикаменттӕ ӕмӕ сын уыдон дӕр бынатмӕ фӕхӕццӕ сты, сӕхӕдӕг дӕр нын уырдыгӕй бузныджы ныхӕстӕ рарвыстой. Депутатты арфӕйы ныхӕстӕ загътой Националон банчы сӕрдарӕн, иудадзыг сын кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Афтӕмӕй ма ирон хӕстонтӕй дӕр йӕ хӕстон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, ацы зын рӕстӕг сӕ кӕй нӕ рох кӕнынц, уый тыххӕй. Уӕ бон хорз, Ирыстоны фӕсивӕд! Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын, кӕй нӕ рох кӕнут, мӕнӕн кӕй ӕрвитут лӕвӕрттӕ. Мӕнӕн рарвыстой Ирыстоны фӕсивӕд аптечкӕтӕ. Мӕнӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын парламентӕн, Хуссар Ирыстоны парламентӕн, президентӕн, кӕй нӕ рох кӕныс, мӕнӕ хатт дӕр кӕй ӕххуыс кӕныс, ай тыххӕй. Салам Ирыстоны адӕм! Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын депутаттӕн, кӕдонмӕ бахатыдысты ӕмӕ нӕм фӕкастысты. Мӕнӕ ахӕм специальный медицинский первый помощь у, кӕдон лӕппутӕн исфеумӕ сарӕзтам мӕ депутаттӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ стыр бузныг сын кӕдон нӕм бахатыдысты специальный суд цыни исфеу лӕппутӕн. Кӕдон ма гражданскийтӕ дӕр ӕхсӕвӕрӕн чи минацы специальный шути, бацамадӕм куы бахатын байданчат, лӕппутӕм фӕкӕсын байданцмӕ. Стыр бузныг ноджыдӕр зӕгъӕм, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ кӕй кӕсынц исфой лӕппутӕм. Стыр бузныг уын, мӕнӕ Аланийы батальонӕй нӕ хицауад Скиф, ӕз йӕ хӕдивӕг дӕн, Марчела. Мӕнӕн стыр бузныг журӕм адӕм лӕппутӕм кӕсут. Мӕ ӕхсӕв ахӕм арфӕ раттӕд, мӕ ном куыд стӕм, рӕсугъдӕй нӕ хӕдзӕртты куыд сӕмбӕлӕм, мӕ мӕнӕ медицинӕ нӕ куыд нӕ бахъӕуа, ехӕсӕн раттӕд. Стыр бузныг. Цы фӕрӕзтӕ та ӕртымбыл уа, уыдонӕй балхӕндзысты фыццаг радон продукттӕ, хостӕ ӕмӕ ӕфсӕддон ифтонггӕрзтӕ. Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы фембӕлд уыд ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты минӕвӕрттӕ ӕмӕ тренертӕн. Дзырд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладыл. Банысангонд ӕрцыд, тренер ӕрмӕст тренировкӕтӕ ма хъуамӕ уадза, фӕлӕ ма фӕсивӕдимӕ кӕна хъомыладон куыст дӕр. Уӕлдӕр спортивон дӕсниады скъолайы директор Советон Цӕдисы спорты мастер уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренер Тыбылты Гамлет лӕмбынӕг ӕрдзырдта, тренер цы бынат ахсы йӕ хъомылгӕнинӕгты раз, уыдӕттыл. Банысан кодта, зӕгъгӕ, тренеры ахастӕй бирӕ кӕнгӕ у, уый у сывӕллӕттӕн куырыхон зондамонӕг. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектор Гатайты Лали та банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕстӕр фӕлтӕримӕ профилактикон мадзӕлттӕ уагъд куы фӕцӕуы, уӕд ахӕм фембӕлдтытӕм ӕрбахонынц спортсменты дӕр. Ацы хъуыды фӕзынд мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Аланмӕ. Ацӕугӕ мӕй спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕй дыууӕйы хсӕн фӕзынд фыдӕхдзинады ахастытӕ. Уый фӕстӕ рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй ахӕм фембӕлдтыты хайад исой тренертӕ дӕр. Фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл комитет ӕмӕ спортивон скъолаты директортӕ растыл банымадтой ацы хъуыды. Сӕ родительтӕ сын сӕ фылдӕрӕн уыйбӕрц хорздзинадмӕ ӕвӕццӕгӕн пайда кӕмӕндӕрты нӕ хӕссынц, сымах сын схӕссут. Ӕмӕ курӕг уӕ стӕм, цӕмӕй нӕм фӕкӕсат ӕмӕ иу уӕддӕр мӕнӕ асы гыццыл семӕ фылдӕр ныхас кӕнӕм, мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах дӕр. Махӕн нӕ фылдӕр афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕнӕ зынаргъ телефон куы балхӕнон, зынаргъ зӕумӕйы кой, уӕд значит все, мӕ обязанностьтӕ сыххӕст кодтон. Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй все-таки ӕвӕццӕгӕн семӕ фылдӕр дзурын хъӕуы. Ну, афтӕ сӕ афтӕ сӕркодта рӕстӕг. Боксы тренер Ӕлборты Феликс банысан кодта, ома фыццаг рады сывӕллӕтты хъомылад кӕй хауы ныййарджытӕм. Ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ уой авторитет, ӕвдисой хорз фӕтк, иумиаг ӕвзаг арой семӕ. Уӕлдӕр спортивон дӕсниады скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Тедеты Мадинӕ та банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты ныййарджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ активонӕй кӕй кусынц. Принимаем всех, мы никому не отказываем. Я говорю так, шайнафӕлтау сывӕллон ӕддейӕ рухау-бухау кӕна. Фӕлтау пусть придет в зал, если даже у него нет никаких способностей, пусть походит там месяц или два на борьбу, стрелшает волейбол, пусть ищет себя ребенок. Где-то он все-таки найдет себя. Хъомыладон фарстытыл дзургӕ Дзауы районы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Александр та банысан кодта, зӕгъгӕ, иунӕг ахуыргӕнӕджы дӕр ӕмӕ иунӕг тренеры дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕвзӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ хъыгагӕн сывӕллӕттӕн истӕй фӕдыл сӕ ных куы бакъуырай, уӕд уайтагъд сӕ ныййарджытӕ ӕрбалӕбурынц, ӕгӕрыстӕмӕй сыл гӕнӕн ис ӕмӕ хъаст дӕр бакӕной. Катайты Лали банысан кодта, зӕгъгӕ, не ппӕт дӕр хъомыладон фарстытыл дзургӕ стӕм иу хъуыдыйыл хӕс ӕмӕ уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Фембӕлды хайадисджытӕ бадзырдтой сывӕллӕттимӕ дарддӕр дӕр монон хъомылады фарстытыл кӕй кусдзысты. Отаты Алена Гӕбӕраты Вадим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хӕринаггӕнӕджы дунеон боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы. Йӕ сӕйраг хайадисджытӕ уыдысты хӕринаггӕнӕг кондитеры хайады фыццаг курсы студенттӕ. Колледжмӕ фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Абон у хӕринаггӕнджыты ӕппӕтдунейон бӕрӕгбон. Ацы бонмӕ бирӕпрофилон колледжы повар-кондитеры факультеты фыццаг курсонтӕн уагъд ӕрцыд мадзал. Хӕринаггӕнӕджы дӕсниадмӕ ӕрвылаз дӕр фылдӕр кӕны ахуыргӕнинӕгты цымыдисдзинад. Уымӕн ӕвдисӕн у ӕрвылаз дӕр повар-кондитеры факультетмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр абитуриенттӕ кӕй цӕуы, уый. На каждом этапе нашего образовательного стандарта стараемся обучать наших будущих поваров тому, что именно это надо учитывать. Именно вы в ответе за благополучие и здоровье. Уазджыты хсӕн уыд ахуырады министр Лолаты Аслан. Уый банысан кодта, ацы фадыджы нӕ республикӕйы ӕнӕмӕнгӕйдӕр кӕй хъӕуы специалисттӕ, кӕй хъӕуы профориентацион куыст кӕнын, цӕмӕйдӕриддӕр сомбон фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ равзарой хӕринаггӕнӕн технологы дӕсныйад. Есть куда стремиться. Да, и мы понимаем, что на сегодняшний день у нас в республике стоит вопрос нехватки квалифицированных рабочих кадров. Это есть, и для кого это не секрет. И когда мы представляли Агунду Сергеевну, я об этом тоже упоминал, и, наверное, еще раз скажу, что колледж – это та образовательная организация, которая определена государством в том числе, чтобы этот пробел заполнить. Я не сомневаюсь, что это удастся сделать. Повар-кондитеры хайад бирӕпрофилон колледжы конд ӕрцыд 2010 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ профессионалон ахуырад райстой сӕдӕгай рауагъдонтӕ. Бирӕтӕ сӕ фӕндаг адарддӕр кодтой ацы хаххыл, бирӕтӕ систы шеф-повартӕ дӕр. Дзабиты Марик дӕр чысылӕй фӕстӕмӕ цымыдис кодта кулинарийӕмӕ. Уый тыххӕй бацыд колледжмӕ дӕр ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр кусы хӕринаг аразыныл. Мне нравится готовить, это само собой. В детстве, когда я смотрел телепередачи, мне В один момент захотелось именно пойти в кулинарию, захотеть готовить. Первое блюдо, что я приготовил, можно сказать, был самый обычный суп. Я готовлю, можно сказать, блюда горячего и холодного цеха на работе, плюс иногда, ну как иногда, часто бывает и сэндвичи готовлю, но в основном заказывают салаты или супы какие-то. Колледжы рауагъдонтӕй бирӕтӕ кусынц дзулфыцӕн комбинаты. Йӕ директор Цхуырбаты Вадимы фӕндонмӕ гӕсгӕ абон повар-кондитеры факультеты фыццаг курсонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы премитӕ. Факультеты рауагъдонты та ахуырадон уагдон схорзӕхджын кодта бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Раарфӕ ма сын кодта колледжы директор Джиоты Агуындӕ дӕр. Чтоб всех, кого бы вы ни кормили, дома, на работе, своих друзей, всегда к вам возвращались и возвращались, чтобы они всегда хотели попробовать вами приготовленное блюдо. Предприятие общественного питания очень интенсивно расширяется, и, безусловно, там нужны работники. И сегодняшний специалист – это уже не тот, который даже вот несколько лет назад работал. У нас сегодня требования меняются. Сегодняшний специалист должен быть более высококвалифицированным, уметь правильно и планировать свою работу, и обладать новыми технологиями, и уметь работать в условиях ограниченного временного промежутка. И это, конечно, накладывает очень большую ответственность на наших будущих специалистов. Официалон хайы балхынцъгӕнгӕйӕ уазджытӕ хуынд ӕрцыдысты традицион фуршетмӕ. Повар-кондитеры хайады студенттӕ ӕрцӕттӕ кодтой алыхуызон хӕринӕгтӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Биазырты Стелла, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боныл 164 азы сӕххӕсты бон банысан кодтой Знауыры. Поселочы культурӕйы хӕдзары районы скъоладзауты хайадистӕй уагъд ӕрцыд конкурс. Ныббар мын кӕд иу дӕр дӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ыздылайы кӕддӕр куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъусид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Знауыры районы культурӕйы хӕдзары бӕстыхайы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон изӕр генийы райгуырды боны цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд конкурс нӕ ирон стъалы. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Къостайы ном ӕнӕхъӕн дунейыл хъуыстгонд у, ууыл дзурӕн ис ӕнӕфӕллайгӕйӕ. Йӕ ирд уацмыстӕ та актуалон сты абон дӕр. Конкурсы хайад райстой районы библиотекӕтӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕм цы сывӕллӕттӕ цӕуы, уыдон. Къоста. Дзыллӕйы амонд у, тохы чи нӕ бафӕллад, ахӕм адӕймагӕн мӕлӕт нӕй. Ис ын ӕрмӕст райгуырӕн бон. Уый свӕййы адӕмон бӕрӕгбон. Ахӕм кадджын бон Ирыстонӕн сси 15 октябры. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнӕм ацы бон. Ут кӕддӕриддӕр ӕнӕниз, ӕнӕмаст, зӕрдӕхъӕлдзӕг ӕмӕ Къостайы фарнӕй хайджын. Нӕ ном хуыйны Хуры Нӕ ай та у нӕ командӕйы эмблемӕ. Конкурсы хайадисджытӕн жюрийы уӕнгтӕ ӕвӕрдтой фондз баллы онг. Хайад дзы райстой аст къорды Знауыр, Балта, Хъорнис, Гъарис, Таутери, Гуанцъорбис ӕмӕ Метъихӕй. Конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ фыццаг рады сӕхи хъуамӕ базонгӕ кодтаиккой жюрийы уӕнгтӕн, аив бакастаиккой ӕмдзӕвгӕ, афтӕ ма Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕй равдыстаиккой скъуыддзӕгтӕ дӕр. Йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтыл хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой зарджытӕ. Къоста хорз нывгӕнӕг кӕй уыд, уый ӕнӕзонгӕ мыййаг нӕу. Уымӕ гӕсгӕ хайадисджытӕ хъуамӕ йӕ конд куыстытӕй иумӕ сарӕзтаиккой этюд дӕр. Ауагътой ма викторинӕ дӕр. Куыд цин кӕныс, куыд? Фӕлӕ ӕз дӕр цӕуыл дзурын, дӕ хӕдзар рӕсугъд чызг, ӕнкъард куыд хъуамӕ уа? Фӕлӕ ӕз та, е, куыд хъуамӕ уон ӕнкъард, лотерейы ӕхцатӕ рамбылдтон. Уӕдӕ иу зарӕг куы акӕнай, уӕд диссаг нӕ уыдзӕн. Ма фсӕрмы кӕ, мӕ уды гага, азар иу зарӕг. Ӕцӕг, ахӕм хъуыддаджы тыххӕй заргӕ куы нӕ кӕндзынӕн. Цин ӕрцыдис мӕ цард ӕрцыдис, о на-на-на-на-на. Ме хцатӕ фесты! Фыццаг бынат бацахста Гъаристауы къорд, дыккаг бал та ӕмӕ ӕртыккаг та Терегуаны. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, мах не стыр фыссӕджы ном ӕрмӕст йӕ райгуырӕн боны ма хъуамӕ мысӕм, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр йӕ хорз хъуыддӕгтӕ, йӕ уацмыстӕ иудадзыгдӕр хъуамӕ цӕрой нӕ зӕрдӕйы. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 7. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.